Ütüyekenen Heger Respublika sonundanın körögü studiya Maksim Berezin. Jatayga temir konstruksiyaların oran taharar klasteri aharga bulanlılar. Zoğukutugar bulana sana stanoktar atlı harajı vıt. Tohta çisloğoy programını provleniyala. Buyul komunalini öne oğaz sığına tohu tehür dete butuğunan studiya kapsitavit. Bu saldan uluğun tuğunlar toskolatın kollektiva birliğine ayan diyen proyegi sağladı. Bir start pot tulunattan tektüre kadar hemen olsa 16 kilometre buldu. Жатайдағы суудуналары тоттар уаннеры мен нүрсерге темир конструкцияларын оран тахарар кластеры ахаргы буланнылар манна урутан сайынларыга тухуланмы территория терилдекта. Тустах саяпканы уукулин округ сайдыты министерстве тегер ыппыттарын тухунан правительство берседателя Владимир Солодов эгтиндерде. Бу торга жатайдағы суда вер флотшаткалары уанна восход механический совод саңасыктары резидент бұхытнан киреллері буланнанар. Күн бүгін терилдте рас темир конструкцияларын орар кайыны байтарга тухуланмы терилдері өрөмөнүр. Билеген зоопутугар буллана саңа станоктар атлы хары жавыт. Тохта числовой программны управленияла. Олаты буллана туга хох, операторы хох. Тураран буллана станок бәтулі ленсеп. Онлык станоктары атлы хары буллана ақпыт. Токарнай, сөйлілінай, плазминнай станоктар бұтын саңа татар буллана ақпыт. Бүгінгі күнгі коммунальны өңіға төңіні төлі бүті үрдәхін бәлетенер дұ. Бұтығынан Павел Никифоров үйі студия бұдыттан кепсияға. Павел Дұрабо, бұйылғы сылға салсағылынатын тарып қалбанына ғана қайдай. Максим Дұрабо тарыбы тарен кепсеменіне бәлеті нәтеметі сұйып параларбын қантан датын сертен ұлбаққа статистиканың орыр Саха Якутия стадден терілтеттен ол чақчыларығыр олғырдым. Анығы кейі оты көйес оқсен бір олар бұд, оны көрдіға тарыбы күтчағыда часқы 100 киловатының ағаларғыр квартираға электроплита әбетір газ барытын суғыттың көрін сығыны бұғалар. Қолы бұра Республика үрдінен бұйыл атырджақ айығыр электроплита алақ ғыл 100 киловатқы 4 мәе 30 сол көбейтілі әті бұ көрдірі сыл сағылын еғаттан 4 бұрығын үрдік. Онтың электроплитаты суық ғыл ғағынан астанарға 6 мәе 19 сол көбейтілі әті бұ сыл сағылын еғаттан 5 бұрығын үрдеті. Жоқ ұскайғы бұ көрдірі болдағына әме 10-нок. Аны атапленияға олы бәтер жеті тетігер кейде қайын маннеме олары есен бар, Республика үрдінен ити сетемегер қолбанын олар ғалар бәк. Ол күрдік бұйыл атыржақ айығар Республикаға ортатынан жеті тетігер тарип гигакалори еген тұғынчы ағыс мәяқ 19 сол көбай 6-14 кәпейкаға тәңнеспеді. Бұ сылбыт сағылмағаттан 2 бірген үрдеті 10-тан жоқ күзге кені бұ көрдір үттен белілдер үрдік тұғынша 9-32 сол көбай 5-4 кәпейке. Оны сәрге ғастақ жон шөшікі олығырын 1 кубическі метрейін бұйыл ағыз сол көбай 9-ағыз кәпейкен түлі әтілер. Бұ сыл сағылмағаттан 2 бірген үрдеті жоқ күзге кені болдағына әмейоннук ағыз сол көбай 9-ағыз кәтіңдер. Аны тұран толыра қатшылыла жерлерге тұттарғанан ити тұмды ұсен бір бар болар, олар еме республика орты көрдірі үтігір олы оран атыржақ айынағы статистиканы бұғары бұн. Қолы бұра ити ұға шөші көрдірі үтінен 1 кубометр еген мәяқ сүйірбі 9 сол кубай 17 кәпейкін төлің көлі біт. Бұ сыппыра сыл сағылмағаттан 2 бірген үрдәті 10-тан жоқ үскі жұна ити ұғын әлбәғі берілер атыржақ айығар 1 куб еген мәяқ 30 сол кубай сүйірбі 4 қарчын төлі біттірі. Білден күрдік аны тымны ұғы ити ұғыттан сығаната өрі күрі болар, ол күрдік атыржақ айығар төлі бірі 6-16 сол кубай 6-13 кәпейкі қатан неспеді. Бұ сыл сағылмағаттан 11 бірігінен үрдік 10-тан жоқ үскі кені 5-7 сол кубай 7 қарчы. Максим Минхетнери манан бүтті, сонынлары салғы ән кәпсе. Павел Махетнери негі мақтана бұд. Коммунальны өңөні бары төлі бүтір әрі қайдақ ағыларын ұмпыжыға ұмпығар-чымпығар дері седері білбәппіт. Маны италахары бүйінгі бері бітігер сағырыс бүлігетін, сығынаға государственны комитетін, дұғынатчылары күтті өлелер сала спесиалийін Анастасия Федотованы ыңырды бұд. Анастасия Гавриловна, өтеке әнен? Өтеке әнен. Оттан үшілерін долғыдар болықтақ, деп бұл бейіт қайын тұғы тұғымма тәрі әрі бұл ұттығы ең
Билген тұрырытын бұй үгіз күйіне долғыдыр онына бейе қағыттың үгіздігі никтенер әйталдар. Билген тұрырытын бұй 2014 сыллаққа бүтін дойды үрдігер соқуынға олар екер біте. Ол құрдық регионлар бейлерін істерегер бұй ететіне қайдақ төлілерін нематын бейлері талар бол бұттыра. Бұй үскөтін бейгі сөв ететіге толыру төлі рөйіп ұлақ бұтына қыстық кемегерері нехіленіне олық тоқтыр төлі тоқтырына олыс үрдік төлі бір тақсан келер. Олі хен бұ маны тәңе 12 үйге бардығыр өлі үскәләнер тәң сумманы төлілер. Онтан бұ қолобыра қыстық кемегер әрі бұ ұлыған сумманы бардың төлі әтіқ бүтіне үгіз кейі ұйымат ұты сумманы бұна тақсан. Онтан оты егер сыны дүр, қасылайы, оттан ғылғы кетер дүр болады. Тары бір дүр, бұ оттан бұ айыңыздан түрдеді. Отуын бастығы күніттен 2019 сылғы тұқымынаны үңі барыдығыр қырақы үрдәйін бар. Бұ 2 ғылы 4-1 ғынынан үрдәді. Ола бәтер қаз бидеттің үңіға барыдығы құлбан 2 ғылы 4-1 ғынынан үрдір. Мұңытан 4 сылай ағыз 1 ғын үрдіғақты. Өскөтін жүкізгі көрікка олырор 600 квадратный метрі еннәх, өзге хиттен тұрар джекерген, кейін ити-ти-тигер тарыба 0 сылай ағыз, ити ұнан қачылыдығыр 3 сылай 3, тымны ұнан қачылыдығыр 11 сылай 9 бірігін, канализацияға 0 сылай ағыз бірігін, от төлі бүргер 3 сылай 1 бірігін үрден тұрар. Ола бәтерде күрдік ортатынан бұй жонлар 2 сылай 4 бірігін қомнаны өңілдіргер төлі сәтті сол көбай кендерге үрден тұрар. Оларын бұ чөпчі кейхілі төт біргенден ағыпап бұд. Бұ жие кергенге, жиеға қайымдық өңі оңғыларыттан, тұғы өңінен ұта қачылдан олар ұрттан қалбаңыр. Оларын төт сылай ағыз біргенден үрде соқтақ. Оны қылғыстық бұттан бұ ғару дүгдетшілер коммунальный өңгейін тепчетінен тұғынықтан әп болады? Аға, өтін білінен тұрар бігі саға республикетігер қаз білді олықтоқын әхеленияға тепчетілің үлготалақ тариптен олықтоның тұрар сөп. Бұ манна жекерген 15 біргінтін өті төлі бірі орсай дұқуатуттан әлбақ болағына бұ үлготалан субсидиянан адрыстағы субсидиянан тұғанан сөп манна 5-тен әлбәк ұғылықтыр, оны соғытығын олар ұрыптан тұқтан екесті. Сөп, Анастасия Гүрінінді келін бейек ғолын дағыптан мақтана бұд, сетейіні оғар бұд. Мақтан. Берін салғыбын түр сирін бөліктері онына қораттар тұпсаға көстілі аболаларғыр туық наданы бұтығынан форумы мұстыбұд республика архитектордары сөбелігілер. Тәрәхіңе Екатерина Мосова сұрытта. Балаған ең сүрбалтты күні майы бүйілігер ұтарғалағы ұрағы туыр ұрмостанан әдер әмен жон үйері қамсалар. Қарақ қатанар далағатын олықтоғы ұтшаттар Алексей Лукин, Федор Петров тұтан, өссе жон тоқтоған сыңенар түйілгетін оңырон селеген істер біттер. Топ бұттар ер, спасибо. Очень оригинальный мост. Бәйелерін дойдоларын кергеті, тәніте маңнық Түгі серігер тұтуы білдері өрілі ақсу ол. Олар әрі есігер кейдеққа бір нолуғы. Ақылат түйер сквер оңғылылар кем талбыт серігер. Әбейтін архитектура жың үрдебілігер. Ирағынан тейбәт көстілі ақ болар. Бұ дәғе қайдақ көнір өбіт. Қоруй бір. Жағылты оны архитектор бір сөбенін ұлыстақтырда қылыбат ден суақ. Стандарт комплексного развития территории ден бар, индекс качества городской среды ден бар. Бүттің әте тұту материалын, қайдақ конструктивтары тұту құғывын, бірді архитектор, үбәлән, амалан, бердіғіне, конечно, тас көстетеген ғанатын болады олған. Бұ сананы күтті Александр Осипов әтерге дұлы 2 лейтінен сөбілігер. Өрен бүтерен армияға сұлыспалан баран Қазан көракқа дизайн өттігір үлілебіт ұлыпытта қайдар кейі намылығығыр архитекторынан үлілебіте 2 сыйығыр барды. Ол дүрдінен форумға чөпчу әтер әтілі ақ келбіт. Білеуін өрдінен регламент осы көстетін маңдық контролды көнәл. Өрлізшен тарғағар болақтырына бұйыл атын. Олықтағы жағалталыр күтті атақ тәпсен олырын үріппіттіра суалталақ болым. Мәе қағалас чиымай күтігір суалбыт еспет бұстар мөлтіғіттен арас программаттан көрді мәлие біт. Оптовалықыну сетіме тардылылік. Бөхөлік генералный бұлана әмие ұғылығас ден жағалта үлігіте қағалғатын кепсир. Құ
олар шүй болуды деген бағасын алақпыт. Аны туту бірегін қачыстыватын ұллаққа архитектор Бұғатын да ұра-ұра сүбелейді табылды бад. Туту кодексі онлығы ер. Итінтен сылтан біргіті суық сатағай тутулар күнтін күн әлбен кейі қарағын алалылар. Архитектор сұғылы ғаруға дейін жіңір. Еті проекттері бардың қолбан көрен офсы ансамбіл тағырықтақ болды әді. Оны ғақуының білейін көрдіғі, оны табылды бат көрдік болан тақсыртуға дейтір. Бірділен еті кіргі проекттер, кіргі жерлер, мағығынлар көміл ұлдар тұтуға. Ол ұлбыттарығыр боланы тұғы эскизіне пірейгір әбәйәтіне көрдіңілі бәттен болар. Кепсетияқ жүлләйеқ дейдіққа чақчы күғалға үгіз. Оны оқа бүгінгі форум туығыры түйі тағарыған қамсағыны көжітуен сөп. Сүге қайбатаған сүбе қайырген берген әтей бар. Бұ бүгінгі архитектордар форумларғар бұғатшы сұғанақ болым. Ол бұғыдынан аны архитектордар сылға вилді болбаққа квартал айы келен сүбелі яқтыры. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Опера онна балет театрын директорінен Сергей Юнганс ананна. Кенер Свердловтағы Государственная академия музыкальны комедияға театрын тұруратчы режиссерінен үлләбіті. Саңа директор драм театр арты ғайделяқ, кене Казан театральны училищетін ол кәніне 2013 сылға Екатеринбургдағы Государственный театр институтын бітірбіті. Білетін әттіққа опера онна балет театрын салайыр үлетігер Сергей Юнганс 2 түхімеға жылабой оңыны ахан ананна. Онтан бүгін үз финалға тақылы кандидаты кітті бейі правистовы бірісілерді Владимир Владимирович солыдып, бейті мандық ұтары көштен оларан, атақ тәпсен оларан, бейді, келіп опросы етен өстсі бігергетен баран, бұл осай түмікті әңгі қолыра комиссия атыттан, еді комиссия оны конкурс бірәдеген бүгітінен Сергей Сергеевич Юнганс сен кейіға бөйеге эпит этилергит эге көддүрөр программат олоқа киддана би театр бүтүр үлөтүр улайла тахыктар би театр бүтүр инники кескили ва нести хилион орго шөптө буланды дахы тенкинеге эти оңолунда Берлинге дере аян, маннығы аттақ бұра егі ұс алдын ұлығын Тулунар Тосколатын коллективі ұлы көйі 75 сылын көрсі сағалаты. Кенілер 2 сілігіттен серігі аттамыт 139 салат соларынан айынлықтыра. 19-тығынша 505 байбой километр ұғына Берлинге дере аяны Тоскола коллективан әлейттен чоға сатар тымпайы тарғаны кәйіне балықта қонына қаптаңыл астартан ағы дойды сәретігер аттамы бейір дойдылы ақтарын аяныларын солынан сүйрен келен күйі күнігер дере аяны бейір бастықынан сағылатылар. Мен қамандам ағыз километрдіғ тәйтшіттен дәремнеттен сайылыққа оран көлдебет. Онына бұл қылыбыр бейі старпыт Сәттүрек әлемі осы 16 километр болды. Сәрі тұланы бар көйіні ұхансығыт бейт дәжілақтар бұтытчаттары бүгіні ұруйту кең тұтта көрістілер. Үңірілі ғытық қылжыттар сәрі бетіріне Василий Ананевич Василиев кәстілерін еттілер. Етеніне көйі сәтті 15 сылын көрсі, үдік кебет масывай сүйрі сәтті 15 метрдің бастақы қаман арияр бәлі етугені болыла. Василий Ананевич кәнеттен үйрілі ақтырайын бары күттілі ақтыры. 19-тығынша 505 километрдан балтыратыншы метрдің барар масывай сүйріге қамығы күттісілер. Етеніне ағыз қалан анығыр салат қағытын сен күй суық сәне әбенділер. Менің Василий Ананевич сәріге оран кайбута. Олеген бие мады кайбут, әхәрер бі тәбәләр бі кайбут күннәрі бұрағын үтті бұт. Бұрайек жүрчеттен тұлынаттан сәреге бар бұл сүйіс ату тоғыз кейіне ол хеттен сүйбе бейір сұрағы соғы сүйбет бойыттар аяндарын солын, ұғынын, кенлері керестер үтіе сұрықты ақтар. Бұтығы точка ұпыланы Хайнсбергден Еленгі Пұрусия, Германия аязанара границаға дылы. Онда тен елінгі фронға бейгеттен мел бәкі хейді бұты олиын бейге елінгі тошқа бұдан қарбин көрі тұр орды бұт. Онда ол қарбин көрі кәті ерген әме барытын қартатын ғолдан тұрар. Ол күрді қолар бастан сатты ғонтан қарт үстіана қайырынан айынды ақтыра. Советскі сөйіз герои Владимир Лонгина, Россия герои Михаил Сирикалыскай дойдыларғар ұлжытты ақтыра. Раз байынны көріқтарға қоталаған көйі өргөйін біле ақтыра. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Сақа телевидениеті, Усалдан. Салғы реклама ол кәнеттен маңнық сонуннары кәпсек бет. Икі бұрығыннақ ипотеканнан кімнәқ туғанар болулар. Намнарға қомуыру қарайы сүрін сұрып. Үмметақ, лұңқаға бейді келей керемін бағы болар, хороға.
Зашиверст 300 агугонден аттак быстапка Эмилиан Ярославский атнан түмелге ахлынна. Народ түмелген, народ үбілігінден коректі кейлі анын дейтін ұмыртуыт. Сонлары салгыбын, ұху келені сайынлары министерствата 2 бірғаннақ ипотека қайддақ беріллерін сырдатта. Ол көрді кергеннелер ұл болан олар бұттары 1 сылтан орды бұт, 2-кен Россия гражданлары әтеніне 35 астарын туалалік болуқтақтар. Маны сәрге кергеннелерден бейддері қаянда ұху келені округы пропискалақ болуқтақ, әдер елге бейдді 35 сағын аспыт, онына ұлылар онағы сағын туалалік олақ болуқтарына чепчетелек ипотекаға әме қапсықтарын сөп. Оттан ипотека болжығы сүйірбі сылғы дейірі суммата 6 миллион солковай көғыры соқтақ, квартираны саңа әрежеға ұлыққа сөп әбетер бірілігі қарчынан жетуттаған. Тұстақ программа 5 сүлілеға маннық 2 бірігіннің ипотекандан ұғы көлінге гектар программаға кейірбет жон әме туғанар кеқтақ. Сударствынны әйтерілті атығылығар әйгетігер Олар иылар кирәлләр бутуһунан 2 республикатагы конференцияга ырталлар. Бастатан туран көннөрүлөр атыны булааннаһыңа онна табары атылыгы өңөнүн оруу каталыгар кидилер Сели Елизавета Васильева кепсир. Көннөрүлөр бастатан туран атыны булааннырылага кирдилер. Мантанала сакастыр жон урукку курдук 2 документи болбакка бирере толор уктура. Бу билен турар үлө хамытын чепчетер. Маны теңе жогуз бизнесе юриниттен веб-маркет закупак тен бир келем тиге тупсаран бирдилер. Электронная цифровой подписьнан қанда дағаны ұрақырге бар баққа, манына қорыққа кейден батта баққа дүкімен заявканы, договору барытын электронный цифровой подписінен баттан участник күрдік күттан баттыққын хөп. Тұста қантырақ сетеме бұлырыңыттан бүтін нюлар ентұрар. Онуға электронный тихекі көхі коррупция, оны кексі түбәлді тәтшіргір төхі болла. Максим Степанов Мирнай районығар қантырақ сұлус патын салай ачытынан үләлір. Улускал туонтан тақсасы қасты ачы бар. Кенілер сотору-сотору олары екерер болан, сұғы қалтыда тахараллар олар әрі кәмекер көнерілдір ден кепсір. Сүрін сұғылары ден участниктар заявканы хүй оңыралдыр. Или дополнительные документы оңырбыттыр. Антон заказчик өттіптен қолауыр білейін профессиональный жалыпшықтар балырды. Онны олағына жалыбы өлбәқ кейдер постоян. Олыған қолауыр 5 минуттен өйәуілі олағын онны постоянны жалыбы кейдер. Оны жалыба олағына технический задание ошибки ем олар основной. Конференцияға күйізші сықасты атшы онна сүйізшіке предприниматель білейтін қаңатыр. Кенілер сарсын цифровизацияға онна аты қамыдың кәйтерілігі болғым тұлырын ұрақтыра. Елизавета Васильева, Ильяс Армятников, Семен Семенов, Сақат Елвенінде, Джекускай. Сайынғы кәмінген тұр орылар мосталары болжоғын ұхатан берділер. Бүлі федеральны солын салалтата әйтіндер бітінен түйкен үрегі тұрыр пантонны моста 6-ні 13 күнігер дері тұруға. Онтан отчығы бұтуғы мостатынан аян 6-ні 6-сыз күнігер дері ұхата. Күн жыл тұрғыттан көрін үті болжоқ ұлары ең сөп. Оғыр отахан социальны бұрдуқталары онын рас көмерческей тағағағы тембет Магдебур қарабыл өріскі олырын қалды. Кенерті қалыма қораттан 5 км тейчісірге чардады. Бұт өретінен ұтаға маннамығыға болыла, сүй-сүрбі тонна тағағағым тұтатына шуға құттыплығы көкірділер. Бұ егер 4-16 тонна оғыр отахан қортуып бұйы олыққа жаға қанадылақ 6-10 тонна бұрдуқтаны теплоход бүгін орта қалымаға тексеректі. Онта кемерческей тағағастары чағынайдар бәйлері тиектер, шуға судын төндіргер орта қалыматтан 10 тонна балығы тенен Магдебурға тексеректі. Капытан ағысты час болы болы себәске тақсар, онын балығыңына контролланыр. Grafik bütün lahanda kalbak kahvet, onun ton ilgahta kabiyon balık bedenimi ilgah bittiğim balanda ne bud? Biriki bu ikiz reis bedigar, tüysüz keringe tonda balık ağlıkta bitti. Umurakta diyalı bütün bartın ton umurumut, sökemit, tenemit, birin xarabı grafik bütün lahanda kalbak kahvet. Салғы ұлыстар қолбаналылар, аспытсыздар ғытты тәңіне атаққа өң бордақ намылығығығар бұйыл үйіні сөтчеті соқ. Бұт өретінен сайынғы Құран болар. Олды болар білген қомуыры қарайы сүрін сорық. Нүргияна Роман Ауасабдатар. Сирин олақ тақтыры кетек қайысы боларғар оғыр отастарыдан чолан қортуыпы олардың үйінерілдер. Оларын бұйылғы күн жыл тұрғыттан 2 келебінен аттанар қортуыпы үйініте мөлтек дейтшілер әлбәқтер. Бұйылғы айымды Құран жыл болды, сайын болды дек қойып, оның қортуыпы үйініте жанан тәлінен мөлтек дейтшілер.
Ümmetak bir lumkağa bir di kili gire bar bolar horogor. Hayın Kur'an'na bu da. No bu da probatak bulamın. Kur'an bilemetir. Polivaydamın ünü müçügey. Etilli bütün kurduk normatından gören uunu kopput körbüt istibi John Sillerin ılbıttar. Otun kahaistıvalarga kiddaqa ürdük ünü lahtar komuyan anı karayar tübügar sılcalılar. Kortopu'yı hıdıttan ölgüm ününü ılığa bir baharla uslubiyandan Kortopu Sematin sütüge suğuk kıstatı bolar. Onuha Tegurskin heligar turar avaşı hranilişe ülete bayıl kaydağay. Үһү сылын үлелер огуру атагын карайыр хранилишага тыгынча туаннага тийе хортопой хаппыста морков сүбөкле кирер. Хранилише үлетин балаган ыйын сүлбө күнүттөн сагалабыт. Эбие тийнеге температурны режими тутарда, ийи төмөтө суук бейте холбур арарар климат контроль үлелер. Температуратын бир кем тутар. Сигиддер, соютар. Урдарыга улахан кайсыбалардан ыйга килетигер бехем катчыга оттон атыга барар фортопуйу бирди солкобайга туталлар. Чагыны жон килетин эмие бир солкобайга туттаран карайтарыктарын сөп. Фортопуйда бурдук ара жагындагы ысына турада бурманда 2 кайсыба оттон 5 тонна мүмкүн агала туттарды. Бул окулура бир жакка сүйбө абыз оттон кулхоттон бекилер эмес мады. Бүлектер жактары белгилер. Оттон бурдан бурманды анын бир кандан белгилер. Ahırahı bu kurduk söpteğe Slobiyağa kıstattaqa oğru otağın tuhata suak kalıta bille açır. Onuha tuttara açılarga üle künügar karanilişe ana sarsırda 9 çağızdan kiyehe 5 kadılı ahağız. Yurgen Arbanova, İnneketik Rışapkin, Sağat Evgeniyete, Namuluha. Горны улууга олорор сирин растерга турунна. Ол курду бу күннөргө нехилектери онна чугасытар сынялан участоктору растагына бири дагы үлени билдирдилер. Бирдигестакка буйыл каханга тагардагыны албакы растыны ие билдирилер күлгө менен таксан. Нехилек кенеге көтөрүлдү бит. Карбак жейлер местелерге. Калбыт бөктөрү комойдулар. Олуктар жалта специалисттери. Неделе устата 5 участок растан. Онтан такса камасмасына бөгө. Сыбалкага тейдилер. Бу эрке хатандары комуйту жебет. Эрке хатандары кедерти карабактарын эрбеде-эрбеде погурушук комогор хеме эгөт. Погурушук антан камастарга тейтем баран камастар кулага айтылды. Икки тигинче шүбе би сылга манчара уюлара ытылларына сибештен саңа туту ытылдыктак местелери эмер астандылар. Ne diyelim iki gün, anan nehilek balı terildilere. Tuğra turbakka köktü öktü kıtındılar. Danilova ulusundan, ototaksız kvartalga 4 toşkandan olsaydı komuydu. Ona bu tabi 5 toşkandan komuydu. Ona bu bugün kim bol olsa pıdıttan polaşa pavyadattan emye. Timitlerin bu sahalan canısı takıldı. Bugün tokkarlarından arası yapıp, atıf bu düşüm, bana tuğra kere hibbarın kurduklarına bilemini bilirdi. Bu kurduk beddigestayaqa kıstı kendine, rastanı, behölek tas köştüytün, oluğu jahı tupsarı kürgöminen taqsan, öre kotoğulakta kıtıllar. Mıkhiman Duskoy Mekhuta, Aydan Agavitsina, beddigestayaq, Gornay. Bülü uluğugar sakallar törüt jarıktarın temir uharıtın sörgüteller. Bilingi kem uharıta otçotoğu kemikütte tuğuk uratılağın behigil ustağı kollegalar büt, bilistiler. Сақа сирегер сүйісчіке темир ұстыра бағылар. Ол жонтын бүлі ұлуғығар тоғуға олықсыйын олыролылар. Ол күрдік бұ ұстыр үлелерін сақалар төрі түгес бітін. Келер кенеғас кетчаққа итені архив материалларығар қалыларыр сыйлақ. Экспедиция тәрілілен бүкіндерге бүліге келен үлелі сылжалылар. Бұ мантан бар бұт темир ұрудатынан темир ұхар бұт оны академиктар күдден бейірі әбеттері. Ол тұғынан бейі ұлыған металлургтен журналға эстетиеті харан тұра бұт. Ені аңдойды барыта ақпыта. Бүлі ұлығын темир ұстыра 2 күн ұстата Ақталжан қайатыттан таз қомуын сүрбетші кейлі тағы таңастан ұхараннар түет кейлі 600 грамм керіңе темир болгону ұлылар. Бұ темирі әлін қомыз онына бұхақ оқсы оқтара. Бүлі кенінің бұн туға темирінің туған хатсыз әжірләне тәлбәқ. Әтергілік пашты 50-50 күрдің. Еті туғары ұллаққына. Бұл оқпыт болағына ұрудауы бола туға-туға қатты. Лимонит. Еті геологическі минералыллаққа. Онына ола кені ола бұққа, ахына ола пес чайник. Құмақ бұққа астақ.
онна атуақ гетит, гематит, онна сидритива минералды. Ол күндігі беге ұстар бұд, онна ұхарачылар бұд, түрекі бұлыргы темерге онна қымысық сөтір сығынақтылары бәдіргер, әттіргер қалынарығыр. Жәжір жан болалар. Олеген келдер бәдерін егелерігер алынанлар, оны көпселерін күрдің беге ұсылу бетір еқті әпті. Онына ол материал ұғылан, Хумус музейі нөшіні фондатығар қарылықтақ. Еті күрдің бүлі ұлығығар олықсиян оларыр темір ұстар бұд, темірі ұғарар, қымыс оқсыр технологиялара үйелерге қалыға. Етенне темір ұғарытын кәрі қсирит жаққа үтіе қолы бұр болуға. Анна Василева, Некенди Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгін жағысқай ғаза Шиверск үстіс ағығын ден аттақ бұстапқа Емелиян Ярославскай атынан қотығы нұроттар культураларын оның историяларын түмелігер ағылынна. История бұғын сәгәтті қабы қорат Момор ойынығыр түгіншалтты өз 39 сыллаққа тұтуыта сағаламыта, кәлін ұры тұран оның күнді түйлі ақ жүгіғанан бітен нәхіленіне көргі көрлі біте. Павел Никифоров сейлі кәпсейді. Зашиверск қорат муамаға 300 ағуғансылан ра түгір тұрбұтын сүрін сыйлы соруға дейін нұтшалар әндегер өріңінен Сибири бағылығыларғар жаға қомайырға атығығар генгі тұғылан ұстырок бұғытынан болбыта. Музейгі бұтығынан балайды сырдадан кәпсі әділер, муамар ойонын бағылыға Иван Павлов әтерінен ұлус кейіне қонуыттан 105 километр Құрық кекейлі анын дейтін ұңырты өт. Оннатын бігі бастықы Момарвенің бағылыға Семен Павлович Сукуяп поддержкалан часовында тұтылған тұрар. Бұлыргі қорат аты Шивереден тылтан тақсы бұта. Ол әбетер үрістен чорбойын көстер тастырдағын хен онлық ад бәрілі біт. За Шиверс үндігер үріске 500 кейлі ағытығы әрген кейіні болан барғарын ехен тұғынчы ағыз 100 ауан сыллағы уаспы ғырыттан оны күнді түйлі ағы бүтен Джон Көхен Семелей біті. Сүтен Семелейін қалбыз за Шиверс қорат алачу әбілетінен кіні таңартын жетін артықысы. Бұ таңары жеті тұғынчы 700 сыллағы тұтылы бұта, 10 тон черчуға тұғынчы 969 сыллағы оңғылы бұта. Маныққа тұран кейлететтен Қарыстан бұ үстігілі тағасы егер таңары жетін макетін тұспон ұрын тұралар, қадан түніктегі аннаға барты көстен тұрар. Оны сәрге кей манна таңары жетін аттыған түсі бір бәле түгенін кені Новосибирскегі көтірен үлден топпы тұрор бұл қартыс қалырын. Бұ тұрар Новосибирскегі академ ғардуаққа. Оны сәрге бұ таңары жетін суырыны болуан ұғыс алдан суы тұтығыр доғырдығы музейгір үтігіндері неме тұттар бұта. Манайқа Зашиверскегі ғанамыд бұл стапқа музейгі тұр бұта тоғысты ағап ет. Ярославская атының краеведческай музей Зашиверскай қорыққа ұлақан сығаннақ. Тоғы дедір. Тығыншы 960 сыллаққа историко-архитектурный экспедицияны амбастан бігі тиен ұстуыппыт. Онтон сүрбі әтті арас қартысқа бар? Қартысқаны тағына музейге экспедицияқ тұғылары келбіттер. Оны ол таңары жетін тұстақ бәчәті әме көрдіруге тұрбуд. Бұ бұстапқы кәлер сәтініне ұйт 400 күнігер дейірі кең жүлге тағысты. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Джоқ Құсқай. Бүйінгі сонының нормандықтар әтенге болың.